Very simple, mate. Very easy. Ay, wun ay daday, naglaing ka nga talaga. Wala nagaw. Ay, apaw. Awan bilbilib mo kanyak. Pagdakas mo tanti langit. Na? Daday, Hmm. diba ti plastic non-living thing? Kawan anak. Nanlibing ting nga talaga ti plastic anak. Kasi awan iti biyag da. Daday, pero na man ti school assignment ko. Kaya iti school assignment mo nagkaw. Anya ka no ti kaya nasa uwan kan nagdumaan ti opinion kan conclusion dati. Nakalaka mo data assignment mo na nakaw. Very simple, mate. Very easy. Nakalaklakan lang data nakaw. Mom, ti kaya na nga sa uwan kin nagdumaan na data conclusion kin opinion. Conclusion. Madi ka nga makastrict anak. Conclusion. Ay, wun ay daday, naglaing ka nga talaga. Wala nagaw. Ay apaw. Awan bilbilib mo kanyak. Siya ti may isang nga kalalaingan. Idagis eskwela kami nagkaw. Okay, awan to. Ba't ti bilbilib mo kanyak? Oh, tapos data opinion anak kaw. Makastrict ka. Kasi opinion. Kaya, kas di nga talaga daday. Idol na idol ka talaga. Nasirit ka nga talaga. Ay, ti wala nagkaw talaga nga. Siya ti may isang nga kalalaingan nga talaga. Idagis eskwela kami nagkaw. Kung nantupay ni lulang mo iti, bilib na bilib tupay kanya ni lulang mo. Kung anak naglaing ka nga talaga anak ka. Hulog na ka nga talaga tilangay. Kung ni lulang mo. We, talaga daday. Kamuhin na nakaw. Nagdakas mo tanti langit. Na, antay mahit na nagdakis mo tilangay mahit eh. Ngamin, aghululog ti pangit daday. Na, Ngamin, aghululog ti pangit daday. na. Bahay niya itong obrang mo nakaw. Kasta no dati pa assignment ni mamo oramidem nga dagaw sa Daday. Diba ti plastic non-living thing? nanlibing ting nga talaga ti plastic anak kasi awan iti biyag da madida makaangas madida makaune madida nga makasao madida nga makagaraw nanlibing ting ti plastic anak kaw kasla kumatoy na plastic ataw nanlibing ting Ang pengarod ni Nana urang daday. Nakaangas mat, nakasaumat, nagkismo sa pengarod. Ampay manintin anapan man kini nanam urang titungtungan na nakaw ti tao ni nanam urang anak kaw Nang nagkukin ni Mami idi napalabas nga aldaw. Istorya na nga plastic kano ni Nana urang.